My name is Elizabeth Helu. This is my story, Bosso Story. Amawele ayehlala nomama wawo, umama wawo benendlwana encinci. Babehluphekile. Bahlala ke kule ndlwana, umama emane esiya emasimini elima imifuno, kutyiwa kumnandi. Ngenye imini waziva, wazibona uba akaphilanga. Wagula umama, abantwana bexakiwe uba bamthini na umama wabo. Ngenye imini wavuka ekuseni, wenzela amawele umphako. Wathi kuwo, bantwana bam, niyandibona uba ndiyagula. Ke ndifuna nihambe niye kwamalume. Umalume niyamazi, uhlala kwenye ilali. Ndiyawunicela ke bantwana bam, ningahambi ngale ndlela iphuma ehlathini kuba inobungozi. Ze nithathe laa ndlela ijikela ngasentabeni. Bahamba ke abantwana. Bathi apha ekuhambeni, le ndlela ibheke ehlathini ineziqhamo, ineento zonke ezimandi. Kwathi uba ngabantwana, wathi lo intombazana kulo ungumfanana, ndicela mna ukukha ela iapile, naliya libomvu. Wathi lo inkwenkwe, umama ebethe singake singene ehlathini. Bathi besahamba babona amaqunube. Bayacwezela bahambi ehlathini, bathi iziqhamo ziyabonakala kuba le ndawo bahamba kuyo liyabonakala. Wathi lo intombi uyingumfana, yhu, la maqunube amnandi, khawume ke masihambe siyowakha kodwa singangeni ehlathini. Yeyi, babaleka bahamba bayokha amaqunube. Bathe ngokukha amaqunube baye bebona nezinye iziqhamo ezimnandi, bangene ehlathini. Bathe besangena ehlathini kwathi gqi izim elalilikhulu. Bathi bawuthi yhu, boyika, babona uba mababaleke. Labaleqa izim, babaleka abantwana, labaleqa izim, babaleka abantwana, labaleqa izim, babaleka abantwana. Bathi bawuthi yeyi, selizasifumana. Babona umthi omkhulu, bagwencela bakhwela kuwo. Bathi besawukhwela izim, lathatha izembe elalilifake kulo apha emqolo ebhegini nesingxobo, lawugawula umthi, lawugawula umthi, lawugawula umthi. Lithe lisagawula kwathi gqi intaka, intaka encinci ekuthiwa yintengu. Yathi hehe, azibabenzeni abantwana benkosi, yima mthi uthi gomololo. Wasuka wema umthi. Yho, lacaphuka elizini, laphinda lagawula, lagawula, lagawula. Laphinda intengu, yathi intengu, ntengu macetyana, azibabenzeni abantwana, yima mthi uthi gomololo wam umthi. Lalidiniwe ke ngoku izimu, lahlala phantsi, laphumla, lisaphumle lizawuphinda licande. Bahlika abantwana emthini, babaleka, babaleka. Lathi lawo yhu, lababona, laleqeka, laleqeka, kanti abantwana sebesiva nezinja njengoba bebaleka nje apha ehlathini. Zaye zisondela, bathi bawuthi nanga amakhwenkwe, abetha amakhwelo vivityo. Bathi kwezi zinja lamakhwenkwe, yimani, yimani. Yeyi, zema izinja, besitsho ngamakhwelo, zema izinja. Afika abantwana bachaza uba baleqwa lizimba. Yeyi, abantwana bethi tsa, tsa Bobby, tsa Toki. Yeyi, babaleka ooToki, baleqa elizimba, labaleka elizimba, labaleka latshona phakathi ehlathini. Phela, phela ngantsomi.